Good morning, guys. Aji ni ase moi soba jone ekla video. Ta ki video alag se, tra video skip na kor, to moi dikha blakse. Je je interest hoi, tora eteneke apply koribo ke pabo na. Ta video skip na kor, tomake moi full video dikha blakse. Ta video re jodi na ase, tora video re repeat kori ase, tar piche tora video re janibo na. Etene ki video alag se moi tomake dikha blakse na. Etene hoise ki IBPS RRB recruitment 2024 notification out for 9,995 officer, assistant officer, officer 1 and 1, 2 and 3 post na. Etene ase, to moi notification pori na rakha, video lamba hobo na, tora video skip na korke, tora jodi video na jane, tora repeat cha video, tar piche tora video chai masen tora janibo ke pabo. Etene ase name of organization, Institute of Banking Personnel Selection, IBPS na, etene ase, organize ki order ki korse na. Tar piche ne last date ase 27 June 2024 na, total vacancy ase 9,995 na. Etene name of the post ase, jene ki office assistant, officer, scale 1, 2 and 3, etene online mode hobo. Online apply koribo paribo, aro etene category ase ki bank jobs. Job location all over India, etene official website ase, @ibps.in. Tenike tora jao, click kori chai tenike na, Telegram channel ne tora join koribo paribo. Tar piche tenike ase ki IBPS recruitment, IBPS RRB recruitment 2024 vacancy detail etene ase ki office assistant 5,585 post, officer scale 1M ni ase ki 3,499 post ase na. Etenike tora chena video kura na, tora kuni kutu kula post ase, egula tora chena tora dikhi bole pabo etenike. Tar piche naman ase ki category wise ase vacancy etenike. Category wise ase ki UR la jone etenike office assistant la jone ase ki 2,332, EWS la jone ase 536, OBC la jone ase 1,313, SC la jone ase 938, ST la ase koto 466 ase. Total vacancy ase 9, sorry, 5,585 vacancy la etenike ase na. Etenike ase na, tora kun post ni kuni kotugula vacancy ase na, etenike tora sawo ke pabo. To moi tomake update khalak se na ki ase kene na. Etene age limit ase keto 18 to 28 na. Etene enike ase, post wise ase etenike, mane bosor kala. Tenike ase na tora. Kuniba 18 to 30 ase, 18 to 28 ase na. Tenike ase, aro etene ase, pabo amre age relaxation ase, ST, SC kala 5 bosor pabo, aro OBC kala 3 bosor pabo. Education qualification ase bachelor degree ase tenike, mane bachelor degree hobo, howa ke lagbo na, aro recognized university hobo lagbo. To video to tora bhal ke sa na, to je interest hoi, to tora bujibo. To moi beki na buji na, to moi juda buji, tomake moi dikha lakse na, tora bhal ke pori sa, bhal ke buji neo na. Namabe chang aro ki ase egula tora pori sa, bondhu gula, bhai gula, tenike 50% tomake howa lagbo, tumla certificate nike na, mark sheet gula nike, tene minimum 50% mark nike ase, to rachi ne na. To tene application fees ase ki general, OBC, EWS gula la jone 850 tora payment koribo lagbo, aro tene ST, SC, PH gula ke 175 tora payment koribo ke lagibo na. Etene selection process ase, tene question, reasoning aro ki ase numerical ability, tenike subject ase, duita subject ase, 45 minute. Total marks 80. Tene ase abar ki office scale 1 pre-exam. Etene okay na. Reasoning ki ase tene quantitative aptitude naki, etene ki ase, egula exam likhibo lagbo ki. Egula senior bondhu gula bhala kare na. To tenike aro namabe ki ase, moi tomake dikha lakse. Aro ene last seven step nike tora etia ki koribo na bhal. Do not forget to take the print of the submitted application form. Tora application form ra print out kor, print out kor, to print out na korle tora exam gula ni tomake lagibo na. Etene starting date ase 7 June 2024, last date ase ki 27 June 2024. Etene ase pre-exam training na, ete 22, 27 July 2024. Bondhu hokol, pani ahibo lagise na hunibo pai na, to moi tumake last te dikhabo lagise na, ki kuribo lage nalage tura. Ete niki apply link ase, apply link na, apply link ase, apply link ni tura ete ni office assistant jone tura apply kuribo na, officer scale 2 jone kuribo na, officer 2 aro 3 jone apply kuribo. Kuni tura apply kuribo, to utu tura click kor. Moi tumake click kuri dikhai, office assistant ni click kuri dikhai, office assistant ni click kura pore eneka page open hobo, tura ete niki, ida tura register kora thole tura password diye, then register number diye, then password diye, then captcha number, ei captcha number eneka bhorabo na. Tar pisot tura login kuribo ke pabo. Ola pore ete se notun gila ete niki, ete click kor, click kore motion tura ja na, ete click kore motion tura ja, register kuribo ke pabo na, register kuribo ke ete pabo. Ete tumake koto six step porjonto tumake ete niki ki kuribo lagbo na, success kuribo lagbo. Bondhu hokol, ki kobo, pani ahibo lagise de, moi ete tumake video khata kuri banang. To video bhal lagile like kor, share kor, comment kor, aro first time jodi ahe, tar pise mola channel ke subscribe kuri tho na. To aro upor bell icon te baji tho, tar pise notun notun notification dile tura pai jabo. To ajkal video ete rakhe.